Nyob zoo na cov phooj ywg na, ntev ntev lawm ces kuv los kuv tsis khoom thiab ces kuv kuj tsis los mus nrog nyab Has tham pem lawm thiab. Kuv kuj mus mus los los dhau kev ces kuv kuj los mus xauj xauj tub Has thiab tab sis mas ua li hais kuv kuj tsis khoom los mus thaij thiab ces nej cov phooj ywg cov nyob hauv TikTok thiab cov hauv YouTube nej nug noog hais tias ob peb hnub tub Has tus mob puas tau zoo thiab nws mus zoo li cas lawm no ces kuv xav teb nej los kuv kuj tsis yog tus nrog nws nyob ces kuv tsis paub thiab. Ces hnub no kuv yuav los mus noog nyab Has seb tub Has tus mob zoo li cas na. Nyob zoo nyab Has. Cov phooj ywg nug noog koj, koj kuj tso tso thiab hos tab sis mas koj xeej tso tso no ces koj kuj tsis tham txog, ib yam koj thaij tab sis mas koj ho tsis tham txog hais tias nws tus mob mus zoo li cas yom. Ces muaj cov phooj ywg thiab cov uas yav tas los pab pab koj ntawd thiab yom, ces lawv nug noog hais tias nim no tub Has los yog npawg Has los yog kwv Has los tij laug Has ntawd nws tus mob zoo li cas lawm thiab puas tau zoo no. Koj teb rau lawv seb nws tus mob zoo li cas lawm. Hais txog kuv tus txiv tus mob ces nws kuj tseem zoo ib yam qub, ib yam kuj tsis txav tsis mus tsis los tsis nyob qhov qub thiab. Niaj hnub muab khi tso quav tso zis los tseem zoo li qub, ho noj haus los tseem zoo li qub thiab. Nws koj muab khi tas hnub li xwb puas yog? Muab khi tas hnub, tej thaum yus muab tso kiag yus xav tias khi khi tab tab ntsuab muab tso ib pliag no yus muab tso kiag ces zoo yam tej tsiaj qus qus tej yus tso kiag ces nws khiav kiag ces ceev lawm, rawv tsis cuag ces thiaj li muab khi tas li. Ob hnub ntawd ces cov phooj ywg na nej tsis paub xwb yog xob muab tso xwb, muab tso ces ib pliag ces cov phooj ywg txheeb ze ces lawv dhau kev ces lawv hu xov tooj li leej li leej los ces lawv tias nej tus tub Has nws khiav dhau tom ub tom no lawm ub tuaj caum no ces mam li hu xov tooj rau nyab ces nyab mam li mus caum. Ces nyuab nyuab ces muab khi tas li xwb na. Ib yam ua ntej ntawd ib yam peb ua thaj neeb ntawd tas lawm yom, tsis muaj cov phooj ywg nug noog hais tias ua thaj neeb ntawd tas es nws puas muaj tej qhov hloov tej los tsis muaj? Nws nyob nws zoo li qub xwb puas yog? Nim no neb tsaus ntuj ib yam yav tsaus ntuj tej mus nws puas txawj hais lus, ib yam nws puas txawj hais lus dab ntub npau suav tej lawm? Nws kuj nyob nws zoo ib yam qub xwb os, tshwj hmo kaj ntug los yeej zoo li tej thaum tias nws kuj txawj vwm dab ntub tej thiab tab sis mas tsuas yog tias nws vwm dab ntub ib yam tias tej thaum nws pw pw tej ces nws sawv tsees tej tab sis mas nws tsis kiag meej ces nws rov qab pw zoo ib yam qub. Ua li ntawd yom, cov phooj ywg na, ib yam nej pom no ces nyob li ntawm tub Has tus mob no ces nej twb pom tias peb coj mus kuaj los kuj tsis pom qab kho li cas, ho rov qab coj los txog tsev los ua neeb ua yaig nrhiav neeb nrhiav tshuaj tas los yeej tsis zoo lawm, es tsis pom qab yuav ua li cas lawm na. Es yog mej cov phooj ywg txhua leej txhua tus leej twg muaj lub tswv yim dab tsi los los ho comment tuaj thiab. Tam sim no ces tas tswv yim lawm ces ib ces nyob zov raws txoj moo lawm xwb, nyob pheej txoj moo lawm xwb. Ho ob no ces tsis pom qab ua li cas li lawm, tsuas yog tias yog kawg muab nws khi pub zaub pub mov rau nws noj kom nws tsis tshaib plab xwb na. Qhov nyuaj tshaj plaws ntawm kws koj tu tub Has ne yog qhov twg? Ib yam lawv pom koj thaij thaij tej thaum nws ntaus koj thiab puas muaj lub ntaus lawm thiab qhov uas koj tu nws nyuaj tshaj plaws ne? Qhov nyuaj tshaj plaws ces yog ib yam tias lub sij hawm kuv muab nws da dej thiab, lub sij hawm muab nws da dej, yog no ces yus muab nws khi no ces nws tsis tshua ua luaj twg tso yus thiab, ua tsis tau li cas tso yus tab sis nyuaj tshaj tias lub sij hawm muab nws da dej, nws tsis yeem ces muab nws khi li khi tes khi taw tej no ces nws pheej nti thiab nws pheej muab yus ntaus tej no ces thiaj li nyuaj rau lub sij hawm ntawd xwb. Vim lub sij hawm tej no ces ib yam tias yus hais zaub hais mov rau nws noj tej no ces nws ho tsis txawj li cas rau yus thiab tab sis thaum yus muab nws da dej no ces nyuaj tshaj plaws. Ntawd na kuv los mus noog nyab Has ib pliag no ces kav liam na, txoj moo lawm ces yuav tsum tau saib nws zoo zoo os. Peb ces peb los ua txiv yim txiv ntxawm peb nyob tom nraud ces thaum uas hnyav hnyav lawm ces peb mam li los nrog koj pab saib thiab pab hlub xwb, ho ib yam saib xyuas qhov uas thaum hnyav tshaj xwb ho hauv nws tab tom zoo li no ces qhov hnyav tshaj plaws thiab qhov nyuaj tshaj plaws ces koj xwb. Siv zog pab tu nws seb lwm hnub seb puas muaj ib qho hais tias ib txoj moo twg nws rov qab sawv los zoo li qub los hlub koj na. No tas lawm ces nws tus mob ces zoo ib yam tam sim no nws tham na. Mus ua teb los txog ces los txog ntawm no ces pom nyab Has no ces nej sau ntawv ntau tshaj plaws hauv Facebook los yog hauv TikTok ces kuv ces ob peb hnub no ces kuv lub taub hau ces ntxhov poog ces kuv tsis khoom los mus teb nej li lawm. No seb tus me nyuam, lawv tus me nyuam ntxhais. Me, koj txiv puas paub puas koj? Koj txiv paub puas yog? Koj txiv puas ntaus koj? Koj txiv tab ntaus puas yog? Nws txiv no ces ho paub hais tias nws ob tug me nyuam los cas no ces thaum pw ho thaum puag thiab ces nws kuj paub cev tes los khawm khawm thiab puas puag thiab os, nws yeej tsis paub ntaus tib neeg thiab li na. Thaij li no rau nej sawv daws tau saib os.